Na momento ku tin kambionan signifikante den wer, nan ta saka un rapòrt ku ta entra e oranan ku nan ta yama un spesi, un special report, pa indiká ku tin mal tempu. I e metrólogonan na momento ku nos tuma nota di esaki, nos tambe ta saka alertanan pa e mundu di aviashon, foral pa airport, aeropuerto tin ku para operashon. Bon bini na e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men? Un kòmbersashon pa nos por yuda siudadanonan di Kòrsou komprendé tokante desishon maneho di e diferente ministerionan. Den e edishon djawe nos ta ban kòmbersá ku nos koleganan di Meteo, ta nos ta ban papia riba e parti di meteológiko i e sektor di aviashon. Huntu ku mi mi tin Andy i tambe Denrick ku nos ta ban himba un kòmbersashon kuné. Andy ke abo ta hasi na Meteo? Bon, na promé lugá, masha gradesido ku e invitashon pa e podcast. Mi funshon ta hefe di e departamento di pronóstiko i alerta. Hefe di? Departamento di pronóstiko i tambe alerta di Servisio Meteorológiko Kòrsou. Ok, anto Derrick, ke abo ta hasi na Meteo? Bon, resientemente mi a wòrdu nombrá komo e persona ku ta enkargá ku loke ta trata e parti di kalidat anto ku komunikashon. Ok, abo normalmente semper ora bo tende meteo antes bo ta tende weer ta levemente nublá ku chèns pa awaseru. Kon ta ku e desaroyo ei? E ta sosodiendo ketu bai? Pasobra hopi bia bo ta tende hendenan ta bisa, ai no, meteo ta bisa e koi, pero unda e solo ta? Unda e weer ta? Kiko ta, kiko, kiko bo sa bo konta mi riba e parti aki? Bon, pa lokual ta trata e leve te parsialmente nublá kompará ku 30, 40 aña pasá e no a kambia. E ta keda mesun kos. Ta debí ku nos klima mes ta permití ku bo tin dianan ku tin tiki nubia i shelu no ta kompletamente tapá. Si bo kompará por ehèmpel nos kondishon di tempu ku Hulanda, esnan ku a biba na Hulanda nan sa bo ta lanta meinta bo ta mira shelu ful tapá. Seka nos di baina bo ta haña ku bo no ta mira niun koló blou den shelu. Dus ta pa e motibu ei eigenlik bo tin ku keda usa e denominashon di levemente te parsialmente nublá. Dus na hulandes ta licht tot half bewolkt. Dus e palabra bo no por kambia muchu, dus nos ta usa e te dia djawe. Awor bosan tur dos a bisa mi awey bosan kada un ta den un funcion, anto mi por mi por saca afo tambe cu ta kada un ta un departamento riba su mes. Kico tur meteo ta haci? Pasobra mi ta imagina mi cu meteo no ta solamente parti di levemente nubla te parcialmente cu chens pa awacero. Kico tur meteo ta haci? Bon, prome cu e funcion cu mi tin actualmente mi tabata mas cu ocho aña den e funcion como meteorologo. Pues mi a traha den... Meteorologo. Meteorologo, corecto. Dus mi a traha pa un temporada sigur bou di Andy Luciano. Anto, como meteorologo, e funcion ei ta encerá cu bo tin cu monitorea e weer, anto duna pronostico di tempo, tanto pa publico maritimo, pero tambe sector di aviacion. I mean, abo sa, abo ta un esnan cu ta bisa cu awa ser ta cay, anto awa ser ta keda sin cay. Bo por bisa asina, si. Con bin, con bin esaki ta sosode? Pasobra hopi bia nos ta tende cu, ban bisa, hopi bia ora bo ta mira esunnan internacional ai nan si ta bisa bo, e coge ta hopi acura, acuraat. Anto tog esun di Corsou nan ta bisa bo cu, bosan ta bisa cu awacero ta bini tur ei, anto bosan mes sa, yu Corsou ora nan tende awacero ta cay, nan no ke bay trabou, nan tin cu yega laat, ke nos ta warda awacero cu bisa cay pa nos sali, anto tog e no ta sali. Bon, mi ta kere un dje motibonan p'esei ta, e hecho cu nos ta biba den tropico. E weer den trópiko ta hopi mas kompliká, hopi mas difísil kompará ku e weer ban bisa na Hulanda. Anto dikon mi ta bisa esei? Pasobra na Hulanda bo ta haña bo ku primeramente e diferensia di temperaturanan. Den trópiko práktikamente ta un temperatura tin. Bo no ta haña bo ku kayente, bo no ta haña bo ku friu asina manera na Hulanda. Un otro diferencia ta e sistemanan cu tin ta pasa manera sistemanan frontal. Na Hulanda, na momento cu bo tin un sistema frontal ta bin seta un frente friu, un sistema frontal friu of di calor, bo sa ta ki tipo di weer esey ta trece cune. E sistemanan nos no ta haya nan ta pasa riba nos pa nos por bisa kico ta e cos precies cu nos lo bay haya na weer. Anto Nos tin ora nos ta duna eigenlijk e posibilidad pa awacero, anto awacero ta cay, pero con e awacero ta cay? E ta cay hopi local. Pues e tin mai cay na Punda, pero na otro banda e no ta cay. Anto esey ta gewoon e tipo di weer cu nos tin. Dikon pa un pais chikitu manera Kòrsou esaki ta importante pa nos sigui kambio di weer? Mirando ku bo mes ta bisa ku den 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 Karibe den nos no tin e sistemanan ku ta desaroyá kada rato. Dikon ta importante pa nos sigui weer? Simplemente pasobra e ta influencia bo bida diario. Tur dia di nobo e tin un impacto riba dje. Sea cu nos ta den un temporada di calor, a asegura enan cu ta traha pafo riba caya bo tin cu tene cuenta cu e temperaturanan halto cu nos tin. Na momento ku bo ta pronostiká chèns pa awaseru, ta hopi hende tin bia ta tuma kontakto ku servisio meteorológiko na momento ku e wer a sera kaba. Sa dikon? Nan tin un beton pa basha, bo tin un dak pa bo harma. Dus hopi bia bo bo keha seresnan riba un dia tòg ta dependé di bo kondishon di tempu. Apesar ku serka nos bo ta bisa ku no tin masha hopi kambio den nos situashon di tempu, pero e bia ku e kai Si bo no a plania pa bo tene kuenta ku kondishon di tempu ta tur bo trabou ta para, bo invershonnan. Hopi bia durante luna di novèmber, desèmber, hopi hende ta hasi fiestanan grandi, invershonnan grandi. Na momento ku e dia por ehèmpel ta riba un djaluna, di djaluna meinta nan ta yama meitje puntra meitje kon ta ke wer. Kaminda bo tin lunas di preparashon kaminda bo por a tuma kontakto ku meitje pa asina nos por a guia bo, duna bo informashon nesesario pa bo por yega e fecha di bo evenemento. Awor bo ta bisa ku nan ta yama bo riba e dia di fecha, pero nan tin lunas di preparashon. Kuantu tempu delantá ya kaba bosnan por yuda guia riba un spesífiko fecha? Bon, e parti di e e klima na Kòrsou e ta relativamente fásil si bo komprondé e periodonan di e awaseru, e periodonan di bientu fuerte, e periodonan di temperatura. Dus Kòrsou tambe tin seizoen, mesun kos ku Hulanda tin winter, herfst, zomer, esei ku nos tambe tene. E lunanan ku bo ta bisa ku ta e temporada di temperaturanan mas friu, durante sa novèmber, desèmber, yanüari. Temporada di hopi bientu, subimentu di fli, mart, aprel. Temporada di awaseru, nos tin dos temporada, bo tin un temporada kòrtiku ku ta meimei di ai, yüni, yüli, anto bo bo tin bo temporada grandi di awaseru ku ta novèmber, desèmber, komienso di aña. Dus na momento ku bo sa Kiko ta e temporadanan ku bo por spera tur tipo di wer na Kòrsou? E ta yuda tambe na momento ku bo tin ku tuma kualke desishon pa kualke evenemento. Pero pa bin bèk riba bo pregunta, nos di Servisio Meteorológiko awendia nos por kuminsá kasi un luna adelantá duna bo un pronóstiko di kon e wer por ta. Anto ku ki porsentahe di siguridat bo por informá mi òf eduká esun ku yama bosnan ei ku e riba e dia ei ta seku òf riba e dia ei posibelmente tin awaseru. Bon, den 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 mundu di meteorologia rònt mundu bo ta traha ku persentahe. Dus nunka no tin un pronóstiko ku ta 100%. Esei no ta no ta eksistí niun kaminda na mundu. Mas leu bo ta for di e evenemento mi ta kere nos por duna tòg un un persentahe di 20 pa 30% di di realidat di lokual ku por pasa. Pero bo tin ku tene kuenta tambe ku servisio meteorológikonan na mundu ta traha ku modelonan numérico, dus modelnan ku ta hasi kalkulashonnan kontinuamente di bo kondishon di tempu. Anto esakinan ta situashonnan ku ta keda kambia diariamente. Dus ta un proseso di guia e ta, dus lokual ku ta rekomendashonnan semper pa hendenan ku ta organisá evenementonan, kuminsá trempan i nos ta kana e temporada di konhunto ku bo te na momento ku nos yega e fecha di bo evenemento. Awo Andy mi ta bin bek tòg riba e parti ei pasobra bo mester sa E parti di e introdukshon di wer ta levemente e nublá ku chèns pa awaseru hopi bia nos ta tendé pero no ta sosodé. Dikon mester sigui e wer? Anto bosan ta duna informashon pero tòg e no ta sosodé basá riba loke bosan bisa. Esei ta un bon pregunta pasobra hopi bia nos komo servisio meteorológiko no ta haña e oportunidat pa splika kiko e pronóstiko ta indiká. Ke men den e podcast di Kibo Ke Mena Kibo Pasia sigur. Aki den nos bai splika porke yes. Ta bo chèns. Si, si. Kisa mi tin un pregunta na bo. E laga nos sa e grandura di Kòrsou den oppervlakte. Abo sa e for bo kabes? Mas o menos? Si mi kontesta ku e kèns aki. No. No, mi ta kere, mi ta kere mi sa si e ta, e ta, e ta 64 of ta 44. Si, ta e largura, pero den meter, den kilometer kuadrado mas o menos 444. 444. Kilometer kuadrado. Ba pone bai den skol bek. Si, no, no, nos te, nos te eduká un poko tambe, si. Dus esei ta e, bo bisa, e grandura di e isla chikitu asina aki den, den Laman Karibe, i manera mi kolega Rombley a indiká kaba, bo bia bo ta traha un pronóstiko. Pero e pronóstiko aki ta basá pa e isla kompleto. Dus na momento ku nos traha un pronóstiko ku ta bálido 24 ora, dus nos ta pronostiké kiko ta pasa, por ehèmpel, mañan, e ta indiká ku e por tuma lugá na Tera Kòrò, e por tuma lugá na Santa Cruz, e por tuma lugá na Santa Rosa òf Montaña. Dus nos ta un isla asina chikitu ku ainda nos no a kuminsá ku pronóstikonan pa sektor. Nos por hasi el así, pero no 24 ora adelantá. Nos por kuminsá hasié kisas entre tres pa seis ora adelantá. Nos por kuminsá duna bo un pronóstiko di sektor. Sektor ke mende ku nos por indiká bo ey área di banda abou lo por haña awa por ta aki tres ora. E área sentral di Kòrsou, por ehèmpel, área di Punda, otra banda, òf área di pariba. Pero 24 ora promé ta un pronóstiko riba nubianan ku eigenlik no a ni forma ainda. Dus dor di hasi análisisnan. di bo situashon di tempu bo ta premirá ku sierto nubianan por bai forma durante e próksimo bintikuater ora. Anto dependé di ki tipo di nubia forma, e awaseru lo por kai. I Romley tambe a tin eksperensia grandi kaba, e tabata un di nos bon meteorologonan sigur durante e último ocho añanan. E por duna un tiki indikashon tambe pasobra serka nos servisio meteorológiko kada nubia tin un nòmber. Dus nos konosé nubianan na nan nòmber i na nan kondishonnan. No ta tur nubia ta produsí mes tantu awaseru. No ta e mesun nubia ei ta nubia ku ta produsí por ehèmpel sneu. No ta e mesun nubia ei ta produsí por ehèmpel hagel, dus ijs. Dus bo tin diferente tipo di nubianan ku ta forma den e region di tantu Aruba, Bonaire i Kòrsou. Ta dependé kon e kondishon atmosfériko ta i análisis di e meteorólogo ku hasié nos ta determiná si awaseru ta leve, moderá òf fuerte. Anto esei ta si eigenlijk e e monitoreá e weer importante paso pa tuma nota di e kambionan ku ta sosodé. Foral pa e mundo di aviashon e ta hopi importante nubianan ku por forma peliger. Anto aunke delantá bo no por pronostiká e weer, na momento ku bo ta monitoreá e weer bintikuater shete manera nos ta hasi na Servisio Meteorológiko, bo por mira na momento ku tin formashon di nubenan ku por trese un peliger pa entre otro aviashon. Netamente mi ta kere kuminsá hasi un pregunta riba e parti aviashon. So mi ta kòrda den un di e biahenan ku mi ta ta ei, e piloto ta bisa ku nos ta pasa den turbulensia, bo ta pinta den avion, bo ta keda hòbel hòbel. Dikon ta importante pa meteo? Kiko kiko ta e ròl importante di meteo i aviashon i kon na serio avia e mundu di aviashon ta tuma esaki? Bon, manera bo indiká nos ta nos ta monitoreá e weer bintikuater shete, anto e pilotnan eigenlijk pa nan por despegá i aterisá nan mester di datosnan di servisio meteorológiko, sea ta bon weer òf ta mal weer. Pero ta p'esei nos nos observadornan, nos koleganan observadornan, kada ora nan ta bai riba dak, nan ta wak e kondishon di weer, nan ta wak kuantu nubia tin, ki tipo di nubia tin, nan ta wak e visibilidat, kual ta algu hopi importante pa e pilotnan den mundu di aviashon. Anto a base di esaki nan ta traha un rapòrt ku nan ta yama METAR, un Meteorological Report, Anto esei nan ta hasi kada ora. Anto ora bo bisa nan ta bai riba dak, literalmente nan ta subi trapi bai para riba dak? Korekto, esei ta e kaso, ku literalmente nan ta subi un trapi bai riba dak anto pa nan por tuma nota di e wer. Anto esei ta loke ku bo ta mira, bo no tin, nan ta usa sierto toolsnan òf ta gewoon a base di loke ku bo ta mira nan ta traha nan raportahe? No, te nan e nomber observador a bini pasobra nan ta observa e weer, pero naturalmente segun tempu ta modernisa, nos tin toolsnan na nos disposicion tambe, entre otro na aeropuerto mes nos a caba di instala un stacion nobo di weer cu ta yuda e observador cu nan observacion di weer. Anto bo a bisa, bo a bisa den bo introduccion bo ta den e departamento di calidad. Si bo mester duna e kalidat di meteo un sifra, kon bo ta bo ki kon bo ta kon bo ta kalifiká nos meteo? Bon, mi ta kalifik'é hopi altu, pasobra manera bo bisa nos ta un departamento ku ta traha bintikuater shete, anto nos ta sòru pa e produktonan ku nos ta produsí pa semper esaki ta akurat, anto ku e ta na tempu, pasobra esaki manera bo a indiká ta hopi importante pa e aviashon. Por ehèmpel, e preshon ku nos ta midi, esaki ta algu importante pa e avionnan pa nan por aterisa riba nos pista. Pues, si nan no tin e informashon ei, praktikamente e avionnan lo no por aterisa e ora ei riba nos pista. Anto riba bo por laga mi komprende pasobra mi sa e parti di aviashon ta algu ku ami ta gustima bia, pero mi mi no sa nada di e parti di meteo i aviashon. Pa mi komprende ora ei kiko meteo Ke men pa bo pa bo por laga ami pero tambe e personanan ku ta sigui nos kombersashon komprende aparte di e opservadornan ku ta subi daki kiko mas medio ta hasi riba e parti di aviashon. Bon, kiko mas nos ta hasi? Nos a papia riba e parti di e opservashon ku nan ta hasi kada ora, pero atrobe nos ta monitoreá e wer. Pues na momento ku tin kambionan signifikante den wer, por ehèmpel e opservadornan nan ta saka un rapòrt ku ta entre e oranan no, ku nan ta yama un specie, un special report, pa indiká ku tin mal tempu. I e metrólogo nan na momento ku nos tuma nota di esaki, nos tambe ta saka alertanan pa e mundu di aviashon, foral pa airport. Por ehèmpel, si tin un área di mal tempu ku ta bai pasa riba nos aeropuerto, Aeropuerto tin ku para operashon. Pasobra esaki por ta hopi peligroso tantu pa e avionnan pero tambe pa e personal ku ta traha riba aeropuerto mes. Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan, mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi. Mi tin ku imaginá mi ku tin un departamento di meteo ta traha na aeropuerto òf bosan tin un kontakto estrecho ku aeropuerto? Nos tin nos tin kontakto estrecho ku tur nos stakeholdersnan. Dus nos tin varios stakeholders. Operations, manera mi kolega Derek a indiká kaba, ta esnan ku ta responsabel pa e e pista di di aeropuerto. Nan mesora nan ta haña eigenlijk e alertanan ku nos emití spesífikamente pa e área di aeropuerto. Nos tin ku distinguí pueblo di Kòrsou, dus e isla kompleto anto ku ègt e área ku nos ta responsabel p'e komo aviashon. Servisio Meteorológiko di Kòrsou, antes Antillas, a kuminsá ku servisio pa aviashon na aña 1947. 1947, e tempu ei e servisio meteorológiko di Antillas tabata ègt na airport mes. E tempu ei Albert Plesman Luchthaven, segun mi tabata yama. Dus na 47 a kuminsá ku e servisionan pa aeropuerto i despues a muda na aña 71 òf 76 a muda eigenlijk pa Seru di Mahoma. Servisio meteorológiko antes Antillas, dus por bisa Kòrsou awor aki na Seru Mahoma kaminda nos ta ubiká i vários di nos koleganan, e koleganan ku a ku penshun, nos tabata tin responsabilidat riba tur seis isla, tantu pa públiko komo aviashon. I despues di dies di dies naturalmente el a bira pais Kòrsou i nos a limitá nos mes na informashonnan pa e sektor di aviashon pa Kòrsou i tambe Aruba. Pues nos koleganan metrologo sigur, Rombley tambe tabata un di nan, na momento ku tin kualke fenomeno di atenshon, weer signifikante por ehèmpel, Meteo Kòrsou ta esun ku ta emití alerta di aviashon pa Aruba su airport tambe. Den momento ku nos tabata kòmbersá mi a puntra bo e grandura di nos pais ku ta mas o ménos 444 kilometer kuadrá. Servisio Meteorológiko Kòrsou ta responsabel pa un área di 330 mil kilometer kuadrá. Dus ta 75 bia mas o ménos e isla aki. Dus nos meteorologonan no ta solamente responsabel pa e isla di Kòrsou pa emití alerta òf pa traha un pronóstiko di levemente parsialmente nublá, pero pa reglanan internashonal Servisio Meteorológiko ta e instituto òf e outoridat responsabel pa emití alertanan i atvertensianan pa wernan signifikante ku ta krusa den e espasio aéreo di Kòrsou. E espasio aéreo di Kòrsou ta 330 mil kilometer kuadrá, dus avionnan ku no ta ba na airport pero nan ta krusa den nos espasio aéreo. Claro. Meteo Kòrsou ta responsabel pa atvertí nan na momento ku tin mal tempu, áreanan di turbulensia, dado kaso ku tin aktividatnan di bolkan tambe, dus shinish di bolkan den nos espasio aéreo. Siklonnan tropikal ku ta krusa den e área aki di espasio aéreo. Por ehèmpel, icing. Icing ta un dje fenomenonan ku hopi bia pueblo di Kòrsou no ta para ketu na dje, pero icing ta nifiká ku na momento ku e avion aki ta krusa na sierto nivelnan di altura, ta krusa den sierto nubianan, tin peliger pa ijs forma riba e kurpa dje avion. Ya, dus nos meteorologonan ta eigenlijk spesialistanan ta den e mundu di meteorologia. Eigenlijk mi tin ku mira e ròl di Kòrsou komo unu hopi importante den Karibe, pasobra mi ta kere nos ta un pais chikitu manera bo a bisa 444 kilometer kuadrá, pero bo a bisa ku nos tin un responsabilidat aun muchu mas grandi den Karibe. Exactamente, dus esaki ta un un dje responsabilidatnan ku Servisio Meteorológiko tin pa hopi aña kaba for di Antillas Hulandes. Nos tabata tin responsabilidat, nos a mantené tambe i e ta importante pa bo sòru pa bo tin e personalnan kompetente tambe pa bo keda mantené e responsabilidat aki riba un área asina grandi di espasio aéreo. Anto kon bosan ta perkurá pa nos keda mantené? Pasobra bo bisa e kantidat di kilometer kuadrá ei ku bosan ta responsabel p'e, bo por duna mi un indikashon ta te ban di unda Sí, riba claro. mapa? Laga nos pone asina ki e ta kuminsá entre di nos ku Venezuela, anto e ta terminá nèt algu bou di Repúblika Dominikana, mas o ménos. I e ta ekstendé ambos banda di e Laman Karibe. Dus e ta un área tòg bastante, bastante grandi ku tin hopi avion ta krusa den e spasio aéreo aki. I bo por imaginá bo na momento ku abo komo pasahero bo ta pasa den un sierto turbulensia, bo ta puntra bo mes, e e e piloto aki no por a skohe un otro ruta òf te ki ora e turbulensia aki ta dura. Dus ta responsabilidat di nos metrologonan pa duna e informashon aki di e wernan signifikante ku ta produsí e mal tempu ku e turbulensia, dado kaso ku e piloto por desviá, e ta desviá e ruta, pero pa lei nos ta nos ta obligá na komuniká e peligernan aki. Anto mi dico mira cu bosan ta comunica esaki cu e pilootnan durante cu nan ta den den e den laira of bosan ta haci nan via di e aeropuertonan? Nos ta komuniká na via di kanalnan internashonal di komunikashon. Dus Servisio Meteorológiko ta emití tur su mensahenan via nan di liñanan di komunikashon. E liñanan di komunikashon aki ta bai na un sentro di komunikashon na Estados Unidos, anto di einan e ta wòrdu repartí na tur otro stakeholdersnan. Dus na momento ku nos emití por ehèmpel lokual ku Rombley a indiká awor e diferente mensahenan ku nos ta emití pa aviashon, esaki ta bai pa mundu kompletu mesora via di e kanalnan di informashonnan ku nos tin ku kumpli kuné. Anto boso ròl den e parti di komunikashon i ta pa duna konseho òf pa duna e desishon final? Ke men ban bisa si bo ta mira ku tin un turbulensia, nan ta bisa ey e situashon aki ta hopi serio, nos no por, no ta rekomendabel pa boso bula. Pero nos a yega mira den práktika ku tin avionnan ku ta bai den e turbulensia ey pasobra no e avion aki tin ku sali, mi tin ku yega na tempu. Kon e ròl di meteo ta den Bon, parti? Servisio Meteorológiko ta mantené su mes na reglanan di ICAO, ku ta International Civil Aviation Organization. E ta e ta e ta hinká den otro asina ku tin total diesnuebe anekso, ya, ku ta kai bou di di ICAO. I anekso number tres, e ideanan ta pará tur e responsabilidatnan di un servisio meteorológiko. Dus den anekso numero tres, e ideanan ta pará tur E reglanan kon nos tin ku komuniká tur e tipo di alerta i atvertensianan aki. Pa kontestá bo pregunta, Servisio Meteorológiko ta obligá na mèldu e peligernan aki. E desishon final semper ta keda serka e piloto. Oké. Awor kon boso ta komuniká ku otro? Boso a bisa ku nos tin un responsabilidat te ku un tantu kilometer leu. Kon boso ta komuniká? Despues di hinana mi ta maginá mi ku ta un otro servisio di meteo ta tuma e responsabilidat di e pida ei pa sigui. Kon kon nos ta komuniká ku otro? Ta via satélite, ta via di telefòn, ta via di mail? Kon e komunikashon ta bai? Bon, komunikashon laga nos pone esaki, laga nos kohe un ehèmpel den region di Karibe. Region di Karibe, Sentro Amerika ku Estados Unidos ta e e ta yama region number kuater, pasobra mundu ta parti den segun ta seis region, anto e region aki ta region number kuater. Tin reunionnan ta tuma lugá tur aña di nobo i den e reunionnan aki bo ta ahustá bo bo liñanan di komunikashon. Ta asina ta ku tur servisio meteorológiko, basta nan ta un servisio meteorológiko ku ta outorisá pa ICAO pa emití alertanan pa espasio aéreo, nan ta monitoriá nan propio área. Nos ta hasi el esaki danki na e e tipo di radar di weer ku nos tin na Kòrsou tambe ku ta un di esunnan di mas moderno den kual ku bo por sigui tur e desaroyonan eigenlijk di weernan signifikante. I e área aki, laga nos pone esaki fásil pa tur hende komprendé, e área aki ta pintá. Entonces bo ta mira presis eigenlijk na unda e weer ta riba imagen radar. Na momento ku e weer aki ta pafó di e área pintá e no ta kai bou bo responsabilidat mas komo Servisio Meteorológiko Kòrsou. Na momento ku e drenta den e área e ta bira nos responsabilidat. Ke men kada servisio meteorológiko ta monitoreá nan propio área di responsabilidat aéreo. Esei ta e afsprak. Anto bo a bisa ku nos tin un responsabilidat ku un parti hopi grandi. Anto bo a menshoná tambe hermana isla Aruba. Mi ta maginá mi ku Boneiru tambe tin su departamento di meteo kon kon e kon e relashon di trabou ta ku nan tres. So resientemente mi a mira ku nos tabata tin un temblor tambe ku a a wòrdu informá ta tres punto algu òf ta un un leve pero kon boso ta komuniká ku otro entre e e hermana islanan? Bon e komunikashon por ehèmpel ku hermana isla Aruba e ta bai gewoon via di liña di telefòn òf e ta bai gewoon via di sistema di email. Dus nos tin afspraaknan ya traha Na Aruba tambe bo tin observadornan ku ta sòru di monitoreá kondishon di tempu i na momentu ku e meteorólogo na Kòrsou tuma nota ku tin ku emití un alerta di e kaso aki spesífikamente pa aeropuerto, e ta komuniká esaki via di mail na tempu naturalmente ku e kolega na Aruba. Komo ta mira? Esaki por sosodé tambe eigenlijk via di telefòn tambe. Nos por, nos tin e relashon ei ku nos por yama otro pa kasonan di urgensia naturalmente, anto ku por duna nan informashon ku nos tin na nos disposishon. Anto bo a bisa den bo introdukshon ku bo ta hasi e parti di kalidat di komunikashon. Tin planesnan pa futuro pa nos ban drecha e komunikashon òf boso ta satisfecho kaba ku e komunikashon ku medio ta imando pa komunidat? Bon, e parti di komunikashon esaki ta algu ku i kalidat tambe ku ta kontinuamente bo tin ku keda analis'é pa wak kiko por drecha mehorá, anto esei nos lo traha riba dje tambe. Pues nos ta keda den komunikashon konstantemente ku nos stakeholder pa wak kiko ta e kosnan ku nan tambe ta rekerí. Anto a base di esei nos di Servisio Meteorológiko nos lo hasi nos máksimo esfuerso pa nos por deliver e lokenan ku nan tin mester pa asina nos nan tambe por ta kontentu ku nos servisionan ku nos ta duna. Dendrick i Andy mi ke bosan danki pa bosan tempu. Mi ta spera ku via di e kombersashon aki nos a hasi e siudadanonan un tiki mas konsiente riba departamento di meteo, pero mi ta kere lo tin hopi mas informashon ku bosan por kompartí. Dus mi ta kere sigur sigur nos ta sòru pa bosan por sigui bini bin kòmbersá un tiki mas riba medio pasobra e ta siña ami pero tambe esunnan ku ta sigui e podcast aki di un forma ku nan por haña mas informashon. Mi ke bosan danki. Danki, un plaser. Un plaser. Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan, mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi.